Mna ndithi masikhethe sikonwabele kokuncinci sithe sakuzuza xa sithe sanalo ithuba. Ndithi masiphile ubomi buhlaba, umzimba utywaza intlungu kubuhlungu kodwa esingami siqhube. Sicenge singcambaze ecaleni kwelanga singawi ngoba ehleze kuhlwe kusifikele ubumnyama asiphelele amandla sisalima. Mna ndithi nokuba ngelinye ixesha kuyakrakra, nditsho kumuncu bona bunzima ubomi bonakala amanxeba, kodwa ngenxa yokunqaba kwamathuba ze sincekelele, ze siphile ubomi samkele, ze sizithande senze sigqwese sibonwabise abantu, siluzise uxolo ngathi ziphele iingxabano ngenxa yethu kuxolelwana amatyala. Mna ndithi ze singayivumeli ingulo nokunqaba kwempilo kona kube ngumqobo, ze singazihloniphi iintlungu zomzimba ingakumbi ezomphefumlo ziliphazamise iphupha. Mna ndithi ze siphile kube ngunaphakade, sabelane ngeziphiwo namava, sibolekisane nangezixhobo, ngaxeshanye sonke sakhe ngoba le nto ibubomi imfutshane, yona inamahlande nyuka ayinazigqibo, le nto iyadanisa. Ewe kakade besingezanga emhlabeni ukuzokuhlala okwamandwendwe, thina besidlula nto nje sabona, sathanda, sakholwa, saphila nabantu, sazinyamezela inkqwithela, simelene namaqhwa, sanxiba uncumo sinemigruzuko phambi kwabantu, zona sazifihla izivubeko. Besigula nangoku sihamba, besibhinqa sombathe kodwa sizingxwelerha zisitya intlungu, kubuhlungu kodwa sihleka ukuze sikhusele isidima. Jonga, mna ndiyangqina ngenene le nto ingumntu, yinto ezalwa ngumfazi obayo ubomi bufutshane, ubona buxhagwe ziingxaki, bombatha iinkathazo, yona iyavela ihlume okwentyatyambo kodwa ibune, iyaphila iqhele kodwa yona okwethunzi ibaleke mani ingemi. Yangungalala ngoxolo Brasputla Nkusheng Kenneth Mashaba, thina siyibonile yakho imisebenzi, sizivile zakho izingqi, inangoku siyangqina yange yakho inhliziyo ingakufumana mani ukuphumla, aphola amanxeba, inentlungu ziphile, yona yakho imisebenzi iyakulandela.